Des war scho was Bäumershen. Borzelbrasig grad abibalzt kammert's, schlotzgraselt gnädig und hinterbick, glomradl klawentig, asbradl hantig und ebertrapistig eigrauscht balzt warst. Speizenglanterne Gnädel balzt gabst, kreuz überzwerchert ins Enterne blö, Radieselbrawanten Graswasen vergraben und umigschlawoltert ins grade Lar. Maibatzen krawizelt trennt untern Bamm. Kratzplätschen größer wie Radlpedal. Raduitratz die Trawiebischl kunnt's geben. Und koaner kannt Albraschl übigranieren. Badrawatzl granuigratz die Teebäumerhen. Dralausig eigsamt und afredig gspeizt. Restl vo Raibrandl agsamt die Fresch und balz oaner verstand, des war fesch.